tutau el mer kau el orrenges er a Palau Wave Radio, me kau el omes er a Palau Wave Television, me a dirrek el Facebook page er a Palau Wave Radio. Ak kmal mereng a sulem el mlo sebechem el tune in e mo omes, orrenges er tia el program er kid er chelecha el taem, el obengkel a candidate el Mister Eos Rudimch, el ngii a ta er tirke el teim el candidate el remurt el mo governor er a beluu er Oreor. E a uchei er a kulemolem e ak aiamar el mo er a rokui el listeners, e ak aiamar el mo er a Mister Rudimch el di mle tutau el mei, e mlo diak el sebechemam el omuchel er sel taem el 8 o'clock el ki muluuchais er ngii er uchei el kmo ng mo obengked er sei kid el taem. Me me ak aiamar e di kuuchais el kmo sei chelecha el rak, e ng ta er a ikel techall er a chelsel a bek el eua el rak. El rechad er a beluu er Oreor me a rechad el sengkio er Oreor a mo er ngii a techellir el melilt er a chad el mo governor er a beluu er Oreor, e dirrek el mo melilt er a 17 el chad el mo legislators er a beluu er Oreor. Tia kid sel techall el mla mer kid a rechad er a beluu er Oreor. Kede kmal ngeltengat el ng sebechel a candidate Rudimch el me obengked er chelecha el sils, me ng sebechel mo ochotii a uldesuel el mer kid a rechad er Oreor me a rechad el sengkio er a beluu er Oreor, me a dirrek el Belau el rokir. Le kede medengei el kmo se tia el beluu er Oreor a ua el kingellel a economy me a kerruul er a chelsel a beluu er Belau el rokir. Kede medengei el kmo capital a ngar er a beluu er a Melekeok, ng di oumesingd el ngerachel me a ureor el longetmokl a government er Belau a ngar er a beluu er Oreor. Me a chad el mo governor er a beluu er Oreor a diak el di lomes el mer kid a rechad er a beluu er Oreor el ng dirrek el klou a ngerchelel el kirel el oureor el obengkel a national government el melisiich a ureor er a hospital, el melisiich a ureor er a klbulis, el melisiich a ureor er a skuul. Aike kid a bebil er a ngerchelel a government er Oreor el kirir a rechad er a beluu er Oreor. Me tia kid el techall el mo sebeched el melilt er a remo omtechei er kid el ngar tia el government er Oreor a mla mei. Me aki kmal mereng a sulem el mo sebechem el orrenges er tia el program el obengkel a Mister Rudimch. Me ng sebechel mo ouchais er kid a ikel uldesuel me a moktek er ngii. E kid a medengei el kmo se ng mla ngar er a government er a beluu er Oreor el meketeket, e mle speaker er a Koror State Legislature. E rirurt er tia el mlo merek el rak, tia el mlo merek el sengkio er a beluu er Oreor er a kmeed el eua el rak er a mla me mong, e ngilasech er a primary election, ng di mlo mechitechut el ngka el sitting governor. E kmal ungil e tia kid sel ta er a techall el mo sebeched el lmuut el omes er a history er kid er aika el mla mo merek el eua el rak me a eai el rak. E mo sebeched el melebodeb er a klemedengei er kid er a ikel bla bo desiseb er ngii el okiu tia el government er kid me a ikel kuk osenged el kirel a ngar medad. Soak el lmuut el techall e candidate Rudimch e kmal mereng a sulem el mo sebechem el mei me a rechad er Oreor a kuk mo rongesau me tirke el chad el sengkio er Oreor me a rechad er Belau el mo rongesau me ng sebechir el mo medengelii a uldesuem, le aika kid el uldesuem el bo mouchais me a moktek er kau a dirrek el diak el di bo lolengeseu er a rechad er Oreor le ng di mo dirrek el mo ngosuir a beluu er Belau el rokir. Me me kulengit me bo mnguu a chesmerel tia el program e ua er a kuk bo diu el mo er a kiei er a Ngera. Uaisei, Sado, e kmal ungil tutau, e kmal ungil tutau el mo er a listeners er a Wave Radio. Dirrek el er a domuchel er a program e Sado, e me di kudars a sus er kid el mo er a rubekul Oreor me a Ibedul Yutaka Gibbons, me a Meketii me a rubekul Kldeu, me a remechesil Oreor, a Bilung Torias Salii, a Ngarameai Iberel, me a Ipang Seineng. A delegate er kid er a beluu er Oreor el Mengkur Rechelulk, a governor er Oreor el Franco Gibbons, Speaker Allan Marbou, el Speaker er a 11th Koror State Legislature. Me di kudars a sus el mo er tia kid el kora omtechei er kid er a government me a rubekul Oreor me a remechesil Oreor, e bo domuchel el kora di ungil tutau el mo er a rebek el chad er chelecha el ongedei el ureor, e Mister Sado, kmal mesaul el mo sebechem el kora ngoikak a schedule er a uchei er a one er a conference er kau, talk show er kau. Di ngak a kmal di mei el di olengit er a di kedeb el taem el obengkel a re audience er kau el di me ochotii a klemeriareng er ngak el mer tia el obis er a governor er kid er a beluu er Oreor. Mister Sadung, kmal di medechel a 69 days e mo er ngii a primary er a beluu er Oreor, sel beches el llach er a beluu er Oreor. Me ng di eru el buil me a kesal klebesei e ngii a mo er ngii a primary me ak kmal di mer tiang e olengit a klengeltengat el mo er a rechad er a beluu me a nglunguuch el kirel tia el rurt, me se ng okedel a rurt er tia el mo er a obis er a governor er chelecha el taem. Ngak a oumera el kmo se a bo dekaingeseu, ak kmal mo ungil rongesau e olengeseu. Sei a kora urungulek el kirir a rechad er a beluu er Oreor. Me se ak chad er a ureor e sebeched el mo er a betok el teletelel a ureor el house to house e ouchais a moktek er kid, ng di me de dirrek el nguu el odersii el mo a track record er kid e rubak. Sadoi, ngak a mla ngar er a Olbiil el 16 el rak e two times ex-speaker er a beluu er Oreor. Betok a kumerang el kmo se ng ungil llach el deriruul el mesebechakl a delengchokl er a beluu er Oreor. Ng eua el rak el dolengull er sel ulekoi er ngii el uchel me se ng mlo diak dengar er a government el mlo diak el uldesuir a rechad er a beluu, ng di ng bai ungil me a dengar er a reclamation el eua el rak el kmo se ngera kuk sebeched el kuk mo lochang el ta er a bedengel a ureor el mo smisichii a ureled er a government. Me di kuk mo er isei, e kulengit me kuk iuia telkib er a message er ngak el mo er a rechad er a beluu er Oreor, tirke el sebechir el tune in el mo er tiang. Osenged el mo er a kabelment er a beluu er Oreor a mesang a mechelin sel kabelment er Oreor el oureor el kired me a rebek el chad el kiei er a beluu er Oreor. Me a lukel a klengar er kid me a siukang er Oreor a selbechakl el kired me a mera el mei el telecheroll. A rechad a ngar er a budech e ungil besrir a delengcheklir, e ngar er ngii a techellir el melemolem a skulir el kirel a ungil klengar me a techall er a urerir. Me a rengeasek a mo orrenges e selbechakl me a remechuodel a kldmokl. Ngak el Eyos Rudimch el kohosia el mo governor er a beluu er Oreor a mo oureor el obengkemiu e melisiich aika el uldasu. E mo melemolem aike el betok el ungil ureor, tirke el ulekiu el menguteling er tia el ourois er a rechad el beluad er Oreor. A Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui me a beluad er Oreor. Me mesulang e Mister Sadoi e. Sel ngar er ngii a flyer el doba el oureor el kora olecholt a mo beldeklel a ureled er aika el mera el mei el eua el rak a bo dengeltengat me desiseb. Di ak di me olengit el uase me desa tia el primary e dekaingeseu el soiseb er a primary which September 28, if I'm not. Oh, I see. Yeah. Me di kuk mo er isei, Mister Sadoi, el ngar er ngii a bai open er a line or el ngar er ngii a kerim el kirel tia el bla dodersii a ngkled el mo er ngii, e bai dengar sei kid el teletelel a ureled. Mesulang e candidate, e me di kuuchais er a rechad el orrenges a radio me a omes er tia el Channel 24 me a ngar er a Facebook, e kmo ng sebechir el omekedong er a 488-5350. Me a lechub e kom lmuches a comment and questions er kemiu er a Facebook, e ng sebechemam el mes e merekong e kede oker er a candidate. Kmal mesulang e candidate Rudimch, e kede di omes er kau e medengei el kmo se kau a redemelel tia kid el deruchall er a klegovernor er Oreor. Ng di betok aike el kora ngar er ngii el sebekreng er a rechad er a beluu el kirel aike el lease el mla tuobed er a daob er a beluu er Oreor. Ng dirkak el tuobed er tia el government er chelechang el ouchais el kmo ng ua ngera a teletelel aika el lease er a daob, me a lechub e bla locholt a map er tir me bo dodengei el kmo sei ng ngar er ker el basio er Oreor er a daob el meliuekl er ngii a dirkak el metenget, me a lechub e aikang mla lease out el rokui a ki mo orrenges e ng mo er a rechad er a ngodech el beluu. Me aikang, locha ngar er ngii a techall el kmo ke mo er a obis. E aike kid el lease el tilobed el dimlak a kora ungil llechul me a lechub e ng ua bo letemellii tia el beluu er Oreor le ng tonget a access er a rechad el mo er a daob e mo mekngit a eolt. Locha ngar er ngii a techellem el kora mo omes el kmo ng mekerang e ng sebeched el tomall me a lechub e ng mo ua ngera teletelel. Mister Sadong, me a ungil a kerim el kirel a submerged lease e ng di le Kumerang el kmo se ng betok a rechad el sorir el mo medengei el kirel a ikel Submit Meliuekl er a beluu er Oreor. Ngak a oumerang el kmo se ng bai kired el a bo dengeltengat me desiseb e me derellii el mo er a map me bo el kltukl el kmo se ng ngar ker me a ngar ker a mla lease out. You know, a de mo respect a lease agreement er a rechad, ng di ungil bai di ngar er a map el public information. Ng lak a ta er a rechad el mo er a rechad el kmo se ng ngar ker me ker a mla mengai e lease er techang. Kumdasu e sei kid el ulekum ng bai ngar er ngii, ng avoid aika kid el kora rareng el kmo se ng ngar ker a mla tuobed e me a de mo meduch el oureor. Sei a kumerang e rubak el uase me a chellin sel kabelment me ng sebeched el olecholt a bo dengeltengat a dotobedii. Kumdasu el kmo se a public information a ochotii el kmo se ng ngar ker me a bebil er a teletelel a ureor. Ng kired el olecholt el kmo se ng a kabelment er kid a mo mechelin sel sebechem el di online e mo medengei el uase ng ngar ker me ker a kuk bo er a zoning, ngar ker e basio el mla metuk. Aika kid a soad el mo olecholt el dirrek. Me ng sulang e candidate Rudimch, ak medengei el mla se kau a se er a speaker. E ng ngar er ngii a ta er a basio er a Ngermlach el mle soam el meruul er a llach el lorreked er ngii me ng mo olekerodel er a beluu er Oreor. Le ng mla mo diak a olekerodel er a beluu er Oreor e te di mla lease el mo er a private el chad. Me ng ua di ta el fisheries. E kau a se er a temem el speaker e ke rirellii a llach el rullii me sel mle PMIC a mo ta er a olekerodel er a beluu er Oreor. Ng di se er a omoruul er a llach a kurrenges e kom rirellii a llach e ke miluches el mo er a KSPLA. Ng di se er a omerellii tia el llach e merekong e a KSPLA a mle lease er ngii me ke mlo oltutakl er a kerrekeriil. Se ng diak sebechem el ouchais el kmo ng ua ngerang a komeng a kora ikang, di se ta er a kmal ungil basio el kmo ng mlo sebechel a kora state el nguu, e ng ta er a olekerodel er chelechang el ousbech er ngii a rechad er a beluu. Mister Tellames, a bai melachel a diak el klou el basio el kmal ua ngera el sebechel. Ulekum ng lmuut el klou el basio, ng locha diak el bo er ngii a ua ilechang kid el argument a dengar er a kabelment. A kulemes er ngii el kora mle mdedechor a agreement er ngii me a kulultobed er a uldasu e olengit a ngeso er a rechad er a kabelment. Especially tirke el mla er a Olbiil er sel taem. Kmal mereng a sulir e de mlo sebeched el dmak e oumera er a tekoi el kmo public benefit law. Tiang el public benefit law a mlo mesebechakl er sei kid el ua el kekerei el basio er a bai melachel me a fisheries. Ng kora mla mo eua el rak el dengar er a ikrel, ng di kumerang el uase tiang a mle tab er a kerrekeriil e mla er a appeal process e ngar er a chimal er chelecha el government er chelechang. Ulekum te follow through er ngii me sei kid el ngelsengesel a basio er a bai melachel me a lechub e ng olekerodel er a beluu er a Belau, Oreor especially. E di sel taem e Sado e ngak a oumerang me sei kid a sebeched el smiik a udoud er any time, ng di basio a mo diak. Sei a ngelel a tekoi er a resource er a government. A udoud a sebechem el mo smiik er chelecha el bo el meta er a besul a government, which is a kumerang el mo meta er a besul a government. E ikel kuk revenue el siliseb er sel taem a diak el umer a ngelsengesel er chelecha el taem. Ng di ulekum ng ngar er ngii a basio, e ng medechel el basio er a rechad el kiei er a beluu er Oreor me a rechad er a beluu er a Belau. Sei a kora ulemerang e, me se tia el COVID a dimlak desa er sel taem. Ak di oumerang el uase tiang a ulekum ng bai milkedmokl el mo koklii a rechad er a beluu er a Belau, e ng sebechel el betok a multi-purpose use. Betok el bedengel a usbechel. Di mo kullii a kuk uldesuel a KSPLA el kuk ultebedii el ulemes er a revenue side. Ng locha kebos a uldasu e a kumerang me se ulekum ng mlo ungil. Ng locha diak a ngelsengesel a olekerodel. Diak a ngelsengesel a basio el sebeched el ousbech. Ak kmal, ulekum sebeched el oker a rechad er a Olbiil er chelechang me se tiang ua ngerang a status el ng mle appeal, mla mo mechitechut, ng ua ngerang a current status. Ulekum sebeched el di mo er a internet e oker el kirel sei kid el case er a Oreor e ak. That's what we wanna go. Sei a soad el mera el bedul ngii. A uchul me ak dirrek el kmal soak el mo streamline a services el mo sebeched el di mereched el mo medengei. A dengarikl e Sado e soad el mo orreched a tekoi er a process, ua ikakid el information. Diak a kemiu e kuk er a ko ka mla mo imuul er ngii, kid a medengei el kmo se chelecha el taem, e a rechad a di ngar er a internet. E lousbech el exchange a information, e ng di ng diak el rokui el chad a ngar er a internet. Ng di te dirrek el ngar er ngii a rebetok el chad el mla mo ousiobai me a lechub e te derta el chad el mla meruul a delengcheklir a dirrek el mla mo sorir el omes a information er a mereched el taem. E sel uldesuem e kmo uasei, ng mo beot a rechad a omes me ng mo mechelins tia el government el mo ousbech el okiu a internet, ng ua ngera sei kid el uldasu el mo omdasu er ngii el mo rullii me ng mo sebechel. Sel dengar a government er a 2016, 17, or maybe earlier than that, e ng mlo sebeched el rullii a website er a beluu er Oreor. Ng mlo sebeched el lotuu a rokui el llach er a municipal ordinance er a beluu er Oreor el up to 10th legislature. Ulekum ng sebeched el lmuut el groom er sei kid el existing el website, me a lechub e de ngar er ngii di el bo el transparent. E mo update. Oh, e mo updated. E kumerang el uasei ng kmal sebeched el di mo er ngii le sel dengar er ngii, ngar er ngii a rechad er a llach el kmal mo utilize er sel website, e omes a llechul a Oreor. What's the direction, ngera message er a upcoming events. Ng locha ngar er ngii er chelechang, ng di ng kora diak el sebechek el uasei ak mla mesang. Ak kmal, ulekum sebeched el mo mera el bedul sei kid me ng mo online a betok el tekoi el dultuil er a kabelment er kid. Tilam a ungil e mo sebechir a rechad er Belau el kuk chad er a siobai me a lechub e te di chad, e sorir el invest a ududir el meruul a ureor. E ng sebechir el di mo er ngii e mo omes. Chelecha el taem e ng di tirke el chad er a ngodech el beluu el olab a udoud e mekmerd, a ua el beot er tir a access aika kid el information, e ng diak dodengei el kmo te harau er a rechad e mo medengei aika el information, me kede di remenges el kmo te mla lease er a daob er ker me ker, ng di kid a rechad er a beluu el oubeluu er a beluu a diak. I hope e tia kid el mo omdasu er ngii a mera el sebechem el mo rullii me ng sebeched el di ngar er ngii el di el ker e share aika el information. E tia kid a chimo er a issue candidate el kirir a youth. E lak omes er sel youth er a Meketii, e ng kora kmal active. Te kora kmal active el hamlet er a beluu er Oreor. Ngera ikel mo omes e ng kora activity me a lechub e ng programs el sebeched el remuul el kirir a youth er a beluu er Oreor? Me a ungil ker e Sadoia. Ngak a oumera el kmo se ulekum ng locha, ulekum ng sebeched el support aika el program el mo er aike el rokui el available services er a MOE, PCC, apprentice er a CB. A sel dengar a kabelment er a 2017 e a dulngit el kmo se tirke el bo el youth rep el bo el certified el chad er a trail diver. E de support er tir e de invest er a youth er kid me bo lsebechir el tour guide. Sei me ng mle one er a kora program el dorael el bedul ngii. E dirrek el oumera el kmo se tirka el youth a kmal mo productive sel de invest er tir in a way, ng mo diak a dosiik er a chad er a outside. Te ngar er a age group el kired el invest er tir, a kumerang el kmo se a kabelment er Oreor a, if able, ng kired el oldak er tir e invest er a future er tir. Tia el certified diver e Sadoia, ng di ua license er a omekall. E a rechad a travel throughout er a kmal cheroid el beluulechad e mei er a Belau el me ensure sel diving scenario er a beluu er a Belau, especially Oreor. Me a dulngit me se ulekum a de invest er tirke kid el youth, me te mo medengelii sel klebekelel a underwater er a beluu er Oreor. It's a big plus for youth, e dirrek el kmal big plus me a beluu er a Belau. Dirrek el kmal remenges a programs er a youth er a Meketii el kmal active, me aika el bebil er a hang. It should be more, ng kirel lmuut el mo betok. Di ak kumerang el kmo se a youth programs a ngar er ngii, ng di ng locha tia kid el COVID el bla bo deturech el sel a uchul mo chelellakl. Ng di bo lechelellakl e ngerang me a bebil er a hang a di meet ng tit. A uchul me ak kora di soak el nguu el mo er isei. Me a lolengit er kau. Me a lsekum ke mo ngeltengat me ke mo governor, e pursue er tia el uldasu er a rolel a diving certification. Me a dirrek el history er aika el bab er Oreor me a beluu er Oreor, me bo lsebeched el mera el nguu tia el ureor er a tourism. Le chelecha tirke el dive guide a oumesingd a di chad er a ngodech el beluu, e a bo el certified el mo betok el buik er Belau. E ng sebechel mo ungil a ududir el okiu tia el ureor er a tourism. E merekong e mo ungil tia el program me ng mo safe. A tourist el mei er a Belau a mo feel safe. Le rebuik el obengterir a certified me ng diak el bekikl el kmo se te mo mekesakl er a. E ng ngar er ngii a caller, ng sebeched el nguu ngka el caller. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi, me a ungil tutau el eko er kau Janice, kau me a Mudelong, me a candidate el mo er a governor seat er a Koror State. A kurrenges e Mudelong e ke uleker sel ker el mo er a candidate, sel ker a PMIC me a Fisheries. E sel dorrenges er a candidate e ng sel uldesuel el uaseng soal rullii sei kid el ta er a olkeroder er a PMIC el mo needs er a state er a beluu er Oreor. Ng kuk ungil er a bo el klalo el beluu er Oreor, er a bo el kloklel a chad er a ngodech el beluu el oubisnes er a chelsel Oreor. A kumdasu e sei a interest er a rechad er a beluu er Oreor el rokir. Mudelong, soak el ngak a research, soak el otobed aika kid el blengai er a ongetiu el Olbiil er Oreor, me a ongeteruich, me a chelecha el ongeteruich me a tang. Sel debo er sel Koror State Legislature er a nine el legislature er a Olbiil er a Oreor. E aika kid a bills el meruul el oios a mle odor. Le speaker e odor aika el bill. A cherrengelel el rokui a mle 56, e a 38 er ngii a mlengai el mo bill, mle mlengai er a first and second reading, e mo er a final reading, e transmit el mo er a governor, approve e sign el mo llach. E a 18 er ngii a dimlak bo llach. Ng belkul a kmo ng klou el tedobech a blo llach. E a demo er sel ongeteruich me a Olbiil er Oreor, osisiu el taem e ng millemolem el speaker er a beluu er Oreor. Me aika kid a bill el bla lodor, mle 49. E a chelsel a 49, e a 27 er ngii a mlo llach, mle pass a first and second third, e mo er a final reading, e transmit el mo er a governor, e approve, e sign, me ng mlo llach. A 22 er ngii a dimlak bo llach. E a dirrek el record el kulab er a kuk 11 el Olbiil, ngar er ngii a bla lodor a Allen Marbou, as speaker er a taem, 11 Olbiil er Oreor. Mle odor a 33 llach. E a 17 er ngii a mlo llach, dirrek el mlengai er a first and second final reading e mo transmit el mo er a governor e ng approve e sign el mo llach. E a 16 er ngii a dimlak bo llach. E a mo er sel kuk record el kubang el kuk Jennifer, ak di oltobed a record er tirka el remurt el mo governor. A Jennifer a mle odor a 13 el llach, e a two er ngii a mlo llach. El dirrek el mlengai er a first and second, final reading, e transmit el mo er a governor, e ng approve e sign el mo llach. El kmo ng 13 a 11 a dimlak bo llach. E a de mei er a mle speaker, e a taem e ng governor er Oreor. Sel ongetiu el Olbiil er Oreor, ng mle odor a two llach. E ng mle one a mengai er ngii el mo llach, e chimong a dimlak. According a record el kulab, e ng mle pass er tia kid el one er a first and second reading, el mo er a final reading, e transmit el mo er a governor, approve e sign el mo llach. E se er a ongeteruich el Olbiil, ng mle odor a four el llach, a Franco Gibbons as a governor er a sils, e zero, dimlak a ta er ngii el mo llach. E Mudelong, ke mle speaker, ke dirrek el mle speaker er a Koror State. Sel domes e ng ngar er ngii a teblo el tekoi el kired el ultuil e melilt er a chad el mo er a kingall el sebechel el remuul a ureor el kirel a beluu. Ng ngar er ngii a tekoi er a Merikel el dousbech el uaseng ke di mengedecheduch a berrous. Ng dirkak bo morutech er a ureor, me ke di mengedecheduch el campaign, me ke di mengedecheduch el omiou er ngii el aika di berrous. Kuk kmo ke speech, kora ngalek el dirk osisechakl er a tekoi, me ng melekoi a tekoi el diak el sal medengei a belkul a tekoi, le ng dirk omerrous aika el dirkak el sal mo medengelii a belkul a tekoi, me ng di melekoi a tekoi el omiou, e ng di dirkak bo lerretii a ureor, me ng dirkak bo dodengelii a kmal belkul a tekoi. Me a tekoi el language. A language a mengai er a language er a llach, ke mla ngar er a chelsel a ureor, el merutech er a ureor, me ke medengelii a ureor, me ke meduch el meruul er ngii. Er a kuk bai mngiltii a beches el chad el mo soiseb, me dirk losuub, e domdoud er ngii. Kired el kmal mo chelellakl e mei aika kid el tekoi el mo er a buai, me a rechad el sengkio a mo meduch el sengkio er a rechad el mo soiseb el diak lebo el mo er a skuul me a lechub e ng mo, ng dirk mo ua losuub er tia el ureor e mo meruul er ngii el kirel a buai. Kired el nguu a chad el kladikm el osisebii er a ureor me a lebong, e ng kladikm el meruul a ngerachel el mo er a rechad er a beluu. Aike kid a kumdasu e ng kired el mo medengei el uasei ng mekerang a sengkio er a chad, e sel domes a record er ngka el speaker, ngka el candidate er chelecha el taem, a Eos Rudimch. E mle betok a llach el ruul, belkul a kmo ng sel tuduld er a Olbiil a ulemerang er ngii. Me ng mle cherrungel a klaumerang el mo er ngka el chad a uchul me ng mle betok a llach el ruul er ngii me a former governor Yositaka. E a chelsel aike kid el bo el speaker me a governor Yositaka a ulebetkel a llach el riruul a 65 el llach a mlo llach er a Koror State, me er a chelsel se ng outelii tia el beluu el ngar er a eungel aika kid el okor me a klim el llach. A kumdasu e ng ngike kid a kired el kmal mo medengei e mo melilt er a chad el mo er a ngerachel el mesiou er a buai. Kom kmal mesulang e mechikang. E kmal mesaul ngike el caller e rubak. Ua ak mo diak kudengei me se kmo ng mo ngar er tia el information el kmal mesaul ngike el caller el mla tobed e diak kulab a information ngar medak e se a don di mereng a sulel ngike el caller. Ng diak kora outline er tia el teletelel tia el ureor el bo detuu er a chelsel me a bla dengar er a chelsel me. Di me Sado e di kuk lousbech er tia el techall e kulekoi el kirel a beluu er Oreor er aika el mera el mei el tela el buil. Ngak a oumera e Sado el mesa tia el mera el mei el temel a sengkio, a okedeldal sengkio el ultuil er a olangch er a tekoi er a keisai. Tekoi er a keisai a mo rullii a ungil kabelment er kid. Ngak a oureor el merutech a ureor, chad er a ureor, a kid el di chad er a ureor el rokui. Di ngak a oumera el uase sel bo lokedeldaol el taem, a kulengit er a rechad er a beluu me bo lungil omes er kemam el kosia. Ngera ki mla remuul e ngera sebeched el kudmokl. Ng okedeldaol el taem el ultuil er aika el indication er a tekoi er a ngesecheklel a tekoi er a delengchokl er a beluu er Oreor. Tekoi er a ralm, tekoi er a dengki. Aike el rullii a delengcheklem me ak mo olekngem er sel extra. Sei a uchul me ak mla se cost of living er Oreor a mera el mo er bab. Ngak el kosia oureor el mo oltengel er seikid me a lechub ak mo kora balas er ngii me ng diak el sal mo meringel a delengchokl er a beluu er Oreor. Ngak a oumera el Sado el uase a beluu er Oreor a feel er tiang, ng diak el bab el daob. Le sewer me a decheral a ngar er a Oreor. Aika el increase a increase er a beluu er Oreor. A uchul me a dolengit me se tia el a de mo oureor el obengkel a KSPLA e melasem el mesa aika kid el pay a lease, e melebodeb el me se ng mekerang a dedak el oureor e mla el sal mo meringel er kemiu. Kirel mo uniform e tabesul el rokui. Me ak kmal olengit er seikid el techall me se me dekaingeseu el kirel tia el tekoi er a governor. Ng diak el ngodech el ngii di el tekoi, ng tekoi er a omesiou el buai, el kumerang el me se ng diak el di ua ikel bebil er a taem el er a tekoi er a rurt el mo governor. Chelechang ng mla mo diak a sel tourism el revenue er a beluu er a Belau. Se me a klou impact er ngii er a bengel Oreor. Me a klou. Sel ngar er a 60%, a kumerang el mla bai 80%. 80%. 2017 e Sadoi, a kumerang el me se mla er ngii a more than 20 million el medechel er a bank. E a COVID-19 el subechir a 2019 and 20, e close a flight, te mla subechir a chipengel Oreor directly. I see. Kired el diversify er a financial platform er a beluu er Oreor. E services a melemolem me a delengcheklir a rechad er a Oreor a bang kired el mengetmokl. I see. A de 2016, e ng mo er ngii a tekoi er a displacement, e which is ng dirrek el diak el beches el tekoi. Ng kired el kildmeklii, me ng diak lorael a chelebuul el mo mera el mo klou. Ng kired el mo address el aikid el kumerang me se ng sebeched el kudmokl. E ngak el kokosiar tia el obis el mo governor a oumerang me se a dedak e ng sebeched el kudmokl aikang. Ko kora mla mention e candidate el kirel tia el tax el tia el cheral a ralm me me a dengki me a sewer el mla mas. E ng ngar er ngii a chad el mla melekoi el mei el ngar er a Facebook el oker a deruchelem el kirel sel tax reform bill me a lechub e ng value added tax el loruul er ngii a Olbiil er a Kelulau. Ng kora sorir el mo medengei el kmo se ngera sebechem el explain er a deruchelem el kmo ngera kora uldesuem el kirel sei. E se sel mo omes er ngii e ng olengesechekl a betok el ua tax er a kall me a kar me a. Ulekum a tia el lorael el olisechakl er ngii tirka el chetengakl el senators. Ulekum ak duchoi e ng kmal ungil, e ng sobechakl a beluu er Oreor me a delengcheked a kmal support. Ng di dirkak bo kuk ngar er ngii a techellek el dechokl el orrenges er tia el tekoi er a VAT. Ak kmal soak el mo tiang a kumerang el kmo se tia klou el reform. Ng kired, ak ousbech er a taem el lmuut el mo obengterir tirka kid el olisechakl er ngii e chuieuii. Mo sebechek el mei er sei kid el ungil hensil e kora ngke kid el mle er a Facebook e Sadoi. Locha ngar er ngii a klungiolel e dirrek el locha ngar er ngii sel bita er ngii, dirkak chuieuii tia kid el tekoi er a VAT. Ak di orrenges a chisel me ak kmal olengit er sei kid el kol orrenges me se me de bo el sebeched el dengchokl e lmuut el chuieuii tia el mo ungil. Mesulang candidate, ngak a ngar er ngii a chimo el tekoi el kmal blechoel el oberaod a renguk er ngii el kirel tia el government er a beluu er Oreor. Sel deleuill er ngii me a klobak er a beluu er Oreor. Le se er a kuk el temam me kim ngar er a Olbiil er Oreor e ng kmal mle ungil a relationship er kemam me a klobak. Ngera kora uldesuem el kirel tia kid el klobak er a beluu er Oreor el in relation el me tia el state government el oltirakl er a democracy, election, elected government? Uaisei. Sadoi, a rubekul Oreor a kired el melemolem el mengedecheduch el obengterir e melai a uldesuir, e tirka a kirir el melemolem el advise er a obis er a governor. A kumerang el kmo se ng kirir el melemolem sei kid el cheldecheduch. Diak a de mla er ngii me a dulureor el obengterir. Ng ak melemolem el oumerang el kmo se ulekum a de mo ngeltengat me a debong a dirrek el melemolem el blak a smered el kirel a blai er a klobak. Oureor el obengterir e smaod a sel ngerechelir er a government. Diak, me mesulang. I hope e om win e tia kid a ta er a mo ukerbai er ngii le a kumerang el kmo se om oureor el obengkel a klobak er a Oreor e ke lmuut el smisichii a government er Oreor el lmuut el mo mesisiich er chelecha el taem. Bo ngar er ngii a caller e. Alii, caller, ke ngar er a air. O, ui tutau. Tutau el kora mudelong me a eos e ngak a Orrenges Uliu. E ng di tia kid a kora berrokl el osengek el kirel a beluu er Oreor me a beluu er a Belau el rokir. Oi. Sel kumes e ng klou a chelebuul e ng diak di el kid a chebuul, me a beluulechad el rokir a chebuul e kede ngar tia kid el COVID-19 e tia mle sipi er a beluad er a last year e ng 2 years ago. Me ng ak kora di odersii tia el kerik el eko. E kemiu el teru el rubak a kora omdasu el kirel el chelecha el de ngar er a chelebuul. E lak mobes er kemam el chebuul. Kid el rokui el kmal di chebuul. Me ng kebeskak a sel berrokl el osengem el kirel tia el chelebuul de ngar er ngii er chelechang. Ke melemolem el mo taut a ikel ulungulem me a lechub e ng ikel ulungeled el kid a soad a lemekedmokl a kirel a beluu er Oreor. Me a lechub e kede melemolem, kede me aika kid el ulungeled el soad el mo meruul er a ngar er a medad er a kirel a beluu er Oreor me a beluu er a Belau el rokir el mo mechei. Sel belkul a sesei a dengar el mo mechei, diak dengar el mo mechei, diak deluut el mo merut. Kede mo mechei. E merekong e obengkel tia el chelebuul, e merekong e kid me a national government, e omes a chelebulel a beluu, e obengkel me kiko kid el ngar er isei, el mo sel bo el ungil a rokui el tekoi, e kid a mo me aike kid el di ngii a lulungeled el kmal me otaut. Kebeskak a osengem el kirel a chelebuul el de ngar er ngii er chelechang. E kom kmal mesulang e ak mo hang up e orrenges er kemiu. Me a ungil a concern er a caller e Sadoi. Ak ngak a oumera el mesa a rechad el rokui a feel er sel chelebuul el mla kekedei er a lomuchel tia el Kmal di ikel basic needs er a delengchokl. Ngilasech a cheral a ralm, ngilasech a cheral a cheluch. Aike part er tia el klou el scenario er a chelebuul. Cheluch me a ralm me a dengki. Di, you know, Sadoi me a rechad el orrenges a challenge el kmo se ngera uchul, sel dolengit er a techall el mo er a omesiou er a kingall er a governor. A ker a mo se ngera me ng soam el mo soiseb er a tekoi el mera el mo, mera el ngar er a metacherbesul el techukil. Ak oumera, Sadoi, me se tia ikang a mla meskid a indication el mo se ng kired el mengetmokl el kirel tilechakid el taem. A derurt el mo ng diak el bo lebeot, ng ochitituokl, me ng kired el ousbech a ngeseu er a rechad er a beluu el rokui. Tiang a diak el beot el tekoi er a ureor. Ngak a oumera el mesa together, a dedak, e kom understand a dekudmeklii me ng sebeched el oibekii tia el klou el chetau. Tia el chetau a come and go, kid a mla melasem el vaccinate er a rechad er a beluu me ng mo open a border, se one. Di kid a kired el oureor el mo er a ikel bebil er a techall er a tekoi er a udoud. Me ng sobecheklii tia kid el lukel a klengar, e at the same time, ng diak de sal mo kurusir el chelebuul. Ngak a oumera el mesa sel dengar el tengat me dengar, bo dengar el sel tia el ureor, e ng kired el meringel el oungoaol. Kired el meringel el oungoaol el osiik er a techall el mo mesebechakl er a tekoi er a delengchokl. Me ng di tirke kmal mereng a sulel ngike el caller e Sadoi le ng tilechai a dolitai er ngii el tekoi el kirel tia el rurt er kid el mo er a obis er a governor. Obis er a governor a, again, I hope ak kmal mo rodemii sel kerir ngike el caller a sel tekoi er a chelebuul. Tiang el tekoi er a omesiou a bo de governor, me tirke el bebil er a rechad er a Olbiil me a chelsel a kired el mo dmak el oureor. E kired el mereched el osiik a immediate el solution el kirel tia el bedul Oreor. Ngak a oumera el mesa ngak a right el ko sel obengterir tirke el ng sebeched el mengedecheduch er a rechad er a Olbiil e make sure ng ungil a relationship er a Olbiil me a obis er a governor me a klobak. E a doba ta el tekoi e mengedecheduch er a national government. Being your candidate, ak oumera el mesa ngak a sebechek el oureor el obengkel a national government, obengkel Olbiil. It's sei a art er tia el rokui el game. Ng kired el dmak el oureor. Oba ta el tekoi, oba ta el ongit. Me ak me di kuk mo er isei, I hope e ng answer a kerir ngike el caller e Sadoi. Sulang candidate, e tilakid el delel a uldasu me a rechad el dmak el oureor. A kumdasu e tilai a kii er a bek el tekoi el doruul a kuk kid a rechad er a Belau. O, sebeched ngike el caller. Alii, caller, ke ngar er a air. Okay, ungil tutau e ke rubak Sadoi, ak mla mesa tia el diam e kmal ileakl el ungil tutau el eko er a candidate. A chad er a ureor el rubak me ng a lak dungil mo metacherbesul. Ak di kora eru kora soak el mo kmung el kirel a tekoi er a lease me a kot er a uchul e candidate e aika el kora tkul a resaul me a. E kid a dirrek el kumdasu e ng dirrek el dechelel a economy el bai besterir a rechad a techall el me a babier me dirrek el bo er ngii a kmes el kora ungil el cheldechedemiu el kemiu a rechad er a EQPB. E bo lsebechir el chumer e bo lekoi el loruul a delengcheklir e bo lease el olengel e kora omsengelel a Koror State. E ng dirrek el ongerung e ng lsekum ke mo chang e bo momdasu sel regular lease el 5 el rak. E ko dek bo kom mla mo revise er ngii, dirrek el di a chad a apply lease e sebechel diak lousbech er ngii el 5 el rak e mo open. Ka mo mes er ngii el dirrek el a population a mera el mo klou, ng diak lorael mo kekerei. E diak di el chad er Oreor a te betok a rechad el ngar er a ngodech el beluu el mei, ua Babeldaob me a Eouldaob el mei, e ng tekoi er a ureor a baskuul a uchul. Me ka bo momes er ngii me a lsebechel e ng telkib el kora ngosukesii el chad di me erung e derrak me bo lsebechel el kuk, le kmal klou a applicant er a rechad er a lease el ngar er Oreor, sorir el osiik a lease er tir er Oreor. E sel mo mengelast a uasei te ngar er a rechad el bla krenges e se te lease out a lease er tir e mo er a ua kekerei el ureor e melekoi me lak olengil me ng. E kid a kora di tir el kora ngar er a ua di uldasu me ka, a lsekum ke mo chang e mo kora omes e. Sulang e candidate. Te mei mesaul a caller a, tia kmal dirrek el ngar er a platform er kid a mo oureor el obengkel a Olbiil me a KSPLA. E mo mengetmokl a ilechakid el kora kul a resal el. Me a lechub e ng locha lmuut el mo klou. Ng uaisei. Tia ka question ng mera el dikea ba ua el tekoi el sebeched el mo place er a rechad er a chelsel. Ng locha kired el di meruul a beches. Ng di kumerang el kmo se, in partnership el obengkel a national government, which is ngar er ngii a agency a EQPB, in partnership el obengkel a legislature er Oreor, me a klobak e te metekongei me ng klou a support er a beluu, e a deremuul a kmal betok el reclaimed area el sebechel el mo address a tekoi er a displacement, me a rechad el, ikel sebechel a rechad er a delengchokl. Ak medengei el kmo se ke mle address er sel taor a, sel taor a mang el me mei er ngii er a bdelul a Rekemais, el a di mlo medechel a 100 feet, e te stop er ngii a rechad er a EQPB, le se ki longmiruul e ng klou a access er a rechad er a beluu el diak el bo el kaiuetit er tia el highway. Le ng sebechir el kuk mo okiu a bdelul a ng e me soiseb er Oreor me a lsekum ke mong e mo omdasu sei kid e mluut el rullii. Le kede ousbech er a, e ngar er ngii a, ngka, ngar er ngii a call? Sebeched ngka el call e? Call, sei. Te ngar er ngii a next el talk show er kau me kede di kalo. E ko meng. Alii, caller, ke ngar er a air. Me a ungil tutau el eko er kemiu el teru el rubak, a Mudelong me a candidate. A tia kid a ker el kot el ker el mo er a candidate. Ng ngar er ngii a tekoi el merael er a beluu el uase kau a ngar er ngii a oulease er sel lease er kau er a bdelul a chang. Sel bo de pass er a ongial el mo er sel end. Ng mera el tekoi. E mo governor, e omngilt el mo governor, e ke oulease er sel kmal ungil el basio. Ng diak el ngar er ngii er a uldesuem a soam el rullii el kora mo fill it up e rullii a mo ngerang el kirel a beluu er Oreor el kora cultural center ngerang me lungil er a beluu el dousbech er ngii. Ongerung, ngera uldesuem er a klungel a kabelment er Oreor er chelecha el taem? Ng kmal klou, ng di ungil, a rechad el oureor er a chelsel te ungil el mera el meruul a urerir, e ng a domes a kabelment e ng klou el udoud a omechoit er a kabelment el mo er a rechad el oureor. Me ng mera el tekoi, te ousbech a udoud me te oureor, ng di te mera el oureor el mera el oltirakl a llechul a ureor er a kabelment. Kmal mesulang. Mesaul er a call e kmal ungil el ker aikang e. Me kulasem el answer sel kot. E Sadoi, sel end er a ongial el mong, ng ngar er ngii a kudengelii el oulease er ngii el teru el chad. Ng ngar er ngii el container se kuk lease er a ta er a chad. E sel ngar er ngii a kora kerrekar er ngii me ng dirrek el lease er a ta er a chad. A Eos Rudimch a diak a lease er ngii er sel end er sei. Ng di mdengterir a rechad el oulease er sei. Eos Rudimch el speaker e ng diak loltobed a lease. E dirrek el sel bo ltemem a sengkio ng mo betok aika kid el cheldecheduch me se Eos a oulease er ker. Ng ngar er ngii a basio el dousbech e meleng. Me ng a rechad a omdasu me se aika lease er a Eos. Ng di ng kmal mesaul a call e me bai kukiu tia kid el techall e clarify er sei. Ngak a mera el mdengterir a rechad el oulease aike el end er sei. Ng di ulekum ng sebeched el mengedecheduch er tir e mera el rullii me se me derellii el mo cultural center a lsekum ng feasible. Se mle ta er a uldasu e mle kirel el mo Central Market. Central. A mle kirel el mo er ngii er a temel a rur a tekil Alexander Mereb e ng milasem el meruul sei, ng di mlo diak el sebechel. Tia dodengei, ng mlo diak a udoud. Ng diak, ng dirrek el kmal ungil a, I hope, tia el tekoi er a lease a kumerang el kmo se ng it's a major issue er a beluu er Oreor le ng ngar er ngii a bebil, ng kired el ousbech a bebil er a reclaimed area el rullii a klou el basio e. Me ng bo betok a plans me a ideas el sebeched el impose aike kid el empty el basio. If ak mla answer sel question er ngike el call e me debo er a size er a government. Size er a government e call er a 2017 a 5 million operation er ngii. Just to operate the sel operation er a government. E 5 million a payroll. Back in 4 years ago, e ng dirrek el kmal mle klou. Ng di mle sebechel a government el sustain er ngii le ng mla er ngii a ungil revenue. A kumerang el kmo se a rechad er a government me te locha omes er tia el government me a operation e locha mo streamline er a, I hope, er a expenditure tia el operation. Tekoi er a ureor, a rechad a mera el ousbech er tia el ureor el mesiou er a delengcheklir. Me ak, yes, ng mera el klou el employees, ng di kirem el utilize er tir el mo er a the best. Sebechir el service er a beluu er Oreor. Mesulang candidate, e ke mesulang el mla answer ngike el kolel el kirel sel olkonglis er kau. Ng di ke mle mention el kmo ng ngar er ngii a omoleng er ngii sel gas station er sei. Ng lease er kau me a lechub e ke meleng er sel gas station? Sel gas station a under a management er a Eosudin. E a kururt er ngii el olterau, e ng di ng dirk melemolem el ko klalo er a tutii. Meleng er ngii, ng di ak kmal respect er a chad el kim dal oureor a uchul me ng diak ngar er a, di when it comes to this, ng kired el mo transparent, rubak. E ngar er ngii a kole. Ng di me kuker er kau tia el chimo er a ker, e ke mle mention er tia kid el rolel a government me a operation er a government. E ng di tia el ureor er a tourism industry er chelechang a ua lmechitechut. E ng di kid a rechad er a youth er Oreor, te betok a remekekerei el chad er chelechang el kumes er tir el oureor er a state. Ng ua ngera techellel a vocational skill er tir e kom mo build me a lechub e ngera kora uldesuem el kirel aike kid el ureor el rullii a chad el ngar er a government el ua el bla lemention ngike el redil. Ke mekerang e ngera kora uldesuem el kirel a develop a skills er tirka el chad el chititerir tirka el, di tirka el within a government er chelechang? Me a ungil e Sadoia, de ngar er a government er sel taem er a 2017, a scenario er chelechang a kirel different, e. Di kid a support a tekoi er a youth in a point, e a budget er tir a mle lengelakl er a 100,000, 150,000. Se mle budget er a KSYC er a de ngar er a government. Me se moruul a program er kemiu el lak el politically driven. Kemiu omes er sel momdasu e ng ungil er a youth me a activity with acknowledgement er a olbiil me a lechub e ng obis er a governor. Sei a mle support el denguu el mesa a youth. A youth a kirel di ngii el mimokl el rullii sel program er ngii, e de support er tir el mo er a apprentice me a college, community college er kid, el meruul aika kid el develop a skills er tir el mo er a long term. Ng kired el ngar er a long term plan el kirir a youth. Ng kora related el mo er tia el kerim e Sadoia. Uaisei, uaisei. Di kumerang er sei kid el klungel a funding e di ngiluu el mesterir me a kired el oumelemolem el uaisei. A dikea kora ngodech e Sadoia. Oi, ng ngar er ngii a, me ka ia mera kau le, ngar er ngii a betok a rechad el dirk call e ng ngar er ngii sel press conference el mo er ngii er chelecha el tutau me a lsekum ng kora ngar er ngii a soam el lmuut el kmo ng candidate, alta mo er ngii a ta er a techall e mo sebechem el mei me a rechad a mo er ngii a techellir el kora lmuut el oker a betok el kirel el mer kau me a lsekum ng ngar er ngii a kuk soam el mo kmo er chelecha el mo chesmerii tia el program er kid e mo sebechel. Diak, kmal di mereng a saul e Sadoia me a re audience er chelecha el tutau e kmal di lmuut el olengit er a klengeltengat el kirel tia el rurt el mo er a obis er a governor. Ngak a headquarter er kid a ngar er a sel building er a obekuk er a Iban el ngar er a Topside, sel across er a Quick Mart, e mimokl el mo er a ngii di el chad el mei a ngii di el ker a de sebeched el oker. Ng diak kom meruul me a diak kom dakt, sebechemiu el call, me a lechub e kom mei, e a mo er a ikel kora rreng, me a lechub e ng sebeched el kaingeseu el rullii tia el rurt er kid el mo ungil. Ngak a, again, ngak a kmal di mo olengit er sel klengeltengat me a nglunguuch el kirel tia el rurt el mera el mei. Medechel a di mekesai el klebesei e Sadoia ng mo betok a deribek me a ngerang, di ngak a oumera el kmo se ngak a dedak el oureor. Ak kmal mo ungil rongesau e sebeched el ngosukau. Sei a kumerang el kmo se ng singular el ngosukau. Le ngak a personal a kuruul a tekoi. I go down to that level, personal, we'll go mile ahead a dedak el oureor. Me di kmo ng mo er isei, e di kuk temeng a sulir a rebek el chad, e Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid er tia el rurt me a telungalek er kid e kom kmal mesulang. Me kureng a sulem e candidate Rudimch el mlo sebechem el mei, me a rechad er a beluu a kuk mo er ngii a techellir el oker kaker e mo remenges aika el uldesuem. E me kmu tia el techall e kluut el kmal mereng a suliu, e ka ia mera tia el mlo telkib el meoud el talk show el omuchel, e ng di alta mo er ngii a techelled el lmuut el mo olengit er a candidate Rudimch Me ng mo sebechel el obengked er a uchei er chelecha el mei el primary election el mo er ngii er a September. E aki kmal olengit me bo lsebiu el rongesii me aike el kora ngar er ngii el kermiu, e bo lsebiu el swing by er sel headquarters er ngii el ngar er a Topside el across er sel Quick Mart. E kom kmal mesulang.